Mugia kami by Khobjak 29 Krishnapur constituency ni 45 mile kami ni lokorokno National Highway lama ni rangmana hinai BJP ni chikon shano khala panda angkha. O pandao ringjakmani kami ni lokorokno pandao phaya hinke lama ni rangmanya hai hini kami ni lokorok pandao phaimani. Yagulo BJP Janojati Morcha State President Vikas Deborma lokorokno tatal khai saimanya siatutei BJP ni bana romre joining kharimani koktuma. Abonorogi 3 November talini Shalmariwa Kokfiramung Panda Klaija Khati Pramothani Bekhaktai. O Kokfiramung Panda Thangi Manja Khate Liamura Political District Committee President Ranjit Kumar Deborma, Working President Ashok Deborma, Tejototi Pramothani Warrior Te Kamini Lokora. BJP Janojati Morcha State President Vikas Deborma no Tamo Kokfirogi Shaka Khrana Di Kamini Lokorak ni Khuktai. Ambai media no, tini orang faimani karon hilang kai, bubagrani letter tipuralen ni awareness program, selai layo, protected bisi bahawu, bahai no tini block YTM ni block president bisi 29 Krishnapur ni working president, teo area ni joto sini adong sungtong bayo, bon bagai tini bisi sini awareness program jata tipralan ni bagi sing thailaimani sing nukha ora sini o 45 mile ni 18 bisi ni 3 number ward klaimo sing ora bo sini tipramo thamang o kamini joto bororok engkai sing tini ora phai nukha sini awareness program khaitani sing nukha sini ora ni local ni sini burirok sini cholarok jotono borok singno sai khnarika thangnai 30 tariko je kaisa gotona ongthangmani abo borokni ojante ongthaka tam hingakai o lamani samung ni rang rinani hinai thokui meeting tubui borokno ulokai last tokai flag romri dikha flag romri bui engkai borok abo sia sar borok BJP rok singno surrender khlaini bagai tubu hinai meeting khayo hinai borok sia engkai abo bono tini ching khanaka bongni bukhukti oro BJP rok borok lamani samungni rang rinani hinai thokibui borokno ulokai last tokai flag romri dikha abono borok tini chingno sai khanarika borok protibad thaika oro jotono chini tipral mothani borokti borok hatei dofani bagui bubagra angkhuri samung khai dongo bini logini bini choba o logiri nai rok mangse oron borok bori sekang basung oron meeting khai thaka joto parani borok kuthumui jeng lama tongsak bubagra hatei dofani bagui samung khai dongo boni bagui jeng sabubagra no logiri nai hini oro committed borok rok mangse chini tipral mothani borokno tini thokiui bora haiti tlangmani bagi borok tini khub dukho prakash haika kaham khena borok explanation sai khena rika borok bobishoto oro phaibo omo haike jengno thoknani o lama sungtei borokno rilia hini borok sai khena rika jengno tini bonibgen tini media rokno jeng hambai maya poro ongke chini o elakani ebong 29 Krishnapur ni chini block committee ni YTF TWF tei chini mothani jota adong sonong ba hambai maya poro tamningke omo hai hal burung borok butei chingno chini borokno khopinan bagai BJP ni dalali ro phaitong abo borok sok somino naichem tongo tini oro jeng poriskar ongkha BJP borok jesipono oro borokno purmasani lup phunugui phaipono borok a lubo thangla ini borok bubagrani warrior rongoi borokni sabani logi somgoi bubagrano logi di samung khaina hini borok tini chungno saikna rika boni bagai chungmo belai thena borokno hambai maya poro borok chini logini chini hatei dofani bagai chung samung tanglai chini logi song chini 29 Krishnapur o arthar mora bisini joto chini takhukte bukukti prasarok chini chini logi tongo borok sabo bakhabai chungno logi rinai hini bubagrano logi rinai hini borok samung somai tangjak boni bagi borokno jeng belai khena hambai maya paro bongni joto bipot apoto jeng tongnai borok bo jengno logirnai omo haike kha baksa phan baksa yapri baksa ke jeng samung khlailene ne tini ongkhlaijak boni bagi tini no media no belai khe hambai maya paro kosto khai jengno tini oro phai sapai mambage ebong tini hate dofani bagi samung khaijan bagi sara tripura rajyoni tini tripura sorok pal khai thansa khai samung khaijane o message chini o 29 Krishnapur 18 bisini 3 number ward hoitibo jeng kobogo bubagrano logiri lainai jethia sak chini odhikar manya sak jeng samung tanglainai ini o message joto no ribuino
ani pisisa kok orono paika hambai media so nangka ala mitin na bor ba anon phadi huya ang sibu siang kai andol phadi hawa mani salanya pungka ang phadi jaka ang phai bor ba cha dingke pa chakha ang asno ang te sai ma yas ke nan pa ja no to adino je tenen da kuno siang tenen da ri ri ya da sia sabo meeting ni nong no ri hin mani mitin la na sia mitin da go mana na ang sia andol chu sonya ji norok phai sab no nokha meeting go phai ni mala iko lu kata bika sono no cái bông đó lộc bông kia là màng bông mà già à xong rồi cái gì à cái norok no je adino không lên nó là nó xuống tại sao sức quá je bikas je oro chine parawo phai je kok sa pai mane ina kok no chung khunju bai ke khana ya we chine je bos ka ngo chung mana ni ni wan so kui tong mane abo simi chung thangsa khai kwai mana ni bagai chung ka apna simi chung wan so kui tong bubagrani phanno chung mukhang no chung sok ya we chung kahang ke bubagrano ti sai thang mana ni bagai chung abna simi chung tabok thangsa khai jotono habak sa khai chung ya te sau thang mana ni bagai abna simi chung nai okay tai o uskango je bikas phai je sapai mane ko no chung khna ya wi chung ko no chung na ya wi chung ko no khna ya wi chung chini ko no chung je kha wan chu wi tong mane ko no chung ka ke chung ke thang mana ni bagai chung kha ko sim se chung san mu chung bikas ni ko no jibon tabo bo chini o para ta phai tu hinu kai phai wi ko ro sapai wi tong man ka che bo chin bagai ke chung ka ham jago mono phai di na mus ya chung o para o tam ni bagi le bono phai mu sing ka bono bo khai bo belai borong no thokina budungo ko bo je jate sana dong chin borong kha bukha belai klai pori phung to sala phung to chin o paran borong khang ka kisa bukha klai kai tai sibine o rang ri dina hini chin borok to chung to ro gorib mamang ba tangai tu isane borong mamang ba rang kisa kan ne chung o jaga jotun ba dong thong atinge bika je jaga o jaga phaika borang ri dina hindi bo jaga sapai mane obo bini o lub no chung thangya wi na ya wi chung no o ko ro sapai bo do khai tong kai bini asung ka ham tu mane kai bikas ta phai tu hinta ka o paro ta phai tu hinta bikas no norol sabona hamjak bisi ang bisi ka hamjak ma kai tipra motha raja na ang hamjak sugu belai khai raja no je raja no pairi na bungnu songo raja di gibo raja no ekdom hamjak suan khabe khubai khai bo na ang khulumbo asung no kok bikas kai boron meeting khai peka oro ini sini hawa khamani rangri ro mana ni ro hi sapaka gai abono kai gabo khana tei family sungno boro bong plek ro ni wi sungno ngai silan dari ka sung abo saimiya sung hamjang man kai sing diploma chini ra na no sung hamjang bono hamjang ya sung siane ba sung aro silan da mari kan norok ke joining to riya na ni joining ya gata abo busuk kubui je tang no joining de khani mani abo kicha kon saimiye mane ukolok saiman sung saimiye chiran da ro ne ngai sung golo ukolok sung salang kan no spanda mari gala hi salang ka ba sung ating ke thangla ka moro hu chung ma tong ka nong no le sab cylinder na dino iko borong no bikas sung na uta te puro ni BJP ni borong buskang chung na khare phadi ni chung bong plagrom lita sung saimiya borong nong no je hatana ni ke nong no rang na da gosi ka sabro iko sung ro khai to bor man to no le khai ko je gane gini nok khana ya hai khana bor kha mana ni sai to ja bota mana ni sai bong hai ko abo boro sung no bu pai man ga ni ta mung sung ap to sai mi ya bor pai man no nai thoi ki ma hai ke yang buskang phai ago ko man ni ma bai boro sung no pai ma hai kala tung ta khai ko ene sini nei o hawa khana nei ba so nok ka khlai man ni rang mana ni mai ro ya bro sarna ni nei yang khai bo chini nok le buskang man jak ba gabro bo sarang man pono ga bo chini second group rang ha bero ni abo sarna ni ka khai thangka gabo no ko sing no borok ko meeting khlaga saka kisa peni bagata wana di karen bagata wana di ngai tabu parawo boro shiri khari nai karen thimoteri nai
दैबो थिमो देरिनाय नि बर' सावंखै जोंबो बर' साखै जों इनाव हिमा दंखा ओंखाय ए गाबोनो बर' जोंखाय अलखाय बर' उखुलाव जों तैयै गोसां तैयै जों बं फेलाग्राम बेबो जोंनो खालायगा जोंहाबो कोन साइमिया जों सेलान्दा हि साइमियाखै बर' लाइफैसे सेलान्दा हि सालायो जोंहा तो साइमानो नग खाबाय थां जों कोन साइमियाबो नग साबनालाय हामजागबा जोंलाय बिसिनि म दिब्रामाव थांना ताचिनि जोंनि राजान ताचिनि नरखंके टोटाली माने अब जॉइनिंग सरिया ता नोंनो जॉइनिंग रनाले साबो जोंनो जॉइनिंग जानानै साइमे माने फाइबेनिके थागा जों कोन साबोरि हि नंनो निको बंगरनिया रतन संरंनो बको ब पार्टीनि बरैको पिजिबिनि ता पिजिबिनि लिडार ओंखारता बर' जों मिटिं मांगा बायदि जों थागा जों कुनसियाबो जोंखौ आबो बर' साइमिया ताम सानानै जों बर' दंफाय बर' बाखौ जों बंबाय बाजार जों बाजारखा आबो हायंगाता जों साइमिया चिन पाराwo akin simino bikas chini noklaro bo meeting rok khai bika angka bo chin nokla meeting khai purung no hati no sungno tuiro tongri akon ro kanadi usani gothana ko je nong rangriya ni bo chini go hawa khmani bisman ba yo ngai ching maya ga no ini bikas phane bo meeting dong sai ka ngo chung to khata mar mano nong no ri hinja iri hinjang mala okay ngai parani ngor salaita nor ang suno roton suno salayo tin bikas phanya bo nok hawa khangmani meeting dongo ngai jeng phali kata e pur phaime yagolo tamkha phaima ya golo poro ngoro khani 셀렌다 디고 이 살려가 저가 시야 수자와 수자 파이야 ngai jeng ida tangai thakro bo mongiani ngobo olen jono ba sungai seriable jingo hawa khangman je meeting nei ngo rangmana man bule man ba jeng ma mana hinse thangai ba no roke cylinder suriya jeng ya jeng ba sa de ba sa asu ding ga asu ba siya mo ulo su bu sawo nora BJP joining khanai haida BJP joining rakha hai ni saja kata gana role sabno hamjak mala BJP na hamjak na tipra mo thano hamjak na tamni bagi tipra mo thano hamjana na khana chin jatin bagi chin jatin bagi na okay